Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga sereta meri selamat betemu baru ngagai semua bala mayuh ba ruai rumah panjai YouTube kitai tu ka sekali tu. Nyadi ka sekali tu aku deka mungkal siti cherita iya ke endang di tusun ditulis aku tang meh cherita tu ukai ngagai aku dikirum ke orang ngagai aku. Laban ne cherita tu nya ari pinta bala mayuh sida iya nya bisi ngirum ka mesej bisi telefon ngagai aku minta cherita tu di tandu baru ba YouTube kitai ke sekali tu. Tang cherita tu enda kala dipansut ke ba YouTube iya udah pansut ba RTM dulu suba aku enda ingat ke ni maya iya lama tu udah. Iya nya cherita ke dikumbai cherita mega. Ya agi ingat kita ke cherita mega. Nyadi cherita tu nya dikirum ka bakih aku ke benama Sylvester Bakum. Ari menalun dikenawit din. Tang ti enda salah ingat aku tudah bakih Sylvester Bakum tu tadi nya asai ku udah nadai iya. Sepi aku dah. Tang ti pengingat aku nya salah minta ampun ga aku lebih agi ngagai sida sebilik iya bini anak iya. Tang ti amat udah nadai nitih ka iya ke datai ba Pending aku rita nya tadi aku meri penyinu ati ngagai sida sebilik iya empu ngagai agi begulai enggau kitai tang iya ninggal ka siti cherita tu cherita mengga ngagai semua bala kitai ke rindu ka program pengingat tuai. Ok nya alai sampi ka iya nya tadi uhh diau uhh begulai da atas din meh. Enggau orang ke kaya orang ke raja au begulai di menua sorga dian meh iya tu tadi. Terima kasih ngagai iya ke udah mutus ati ngirumka cherita tu ngagai kitai dulu suba lalu arap ke iya mega uhh ulih meri tuah ke manah nasit ke manah ngagai kitai agi iya ke agi tinggal di dunya tu. Ok. Jangka ku bala kita berapa iku kita bisi ngembuan bup cherita menga tu. Bisi ke pelaba ka aku tang enda mayuh neh. Nya alai ngagai kita ke nadai bebeli ke bup tu suba nadai ngibun iya aku arap ka kita nya tadi pending ka meh cherita tu ka sekali tu neh. Aku mantai ka baru ba YouTube tu. Lalu ngagai kita ke bisi ngibun kopi bup tu uhh kita tau meda lambar bup tu lebuh ku macha iya ari YouTube tu lalu perati ka meh cherita nya tadi mulai ka pengingat kita bekeni ku cherita ke dikumbai cherita mengga. Ok nya alai kitai lalu berengkah ninga ka cherita mengga tu. Ok ya nyadi. Di menua Batang Panang munya pati Batang Kepuas bisi sebuah rumah panjai kiti ba nyeka betuai ke usin. Sama bisi diau begulai enggau mensia mayuh dia iya nya sida merudai sebilik tang sida iya enda betampung rumah enggau orang. Sida iya diau ba pelabuh tunga ngagai Putang Setak. Muak ari ulu rumah panjai. Nyadi maya tu kelia laban menua nya agi siba agi uhh siga agi repa agi kachau bilau. Ari nya rumah sida usin endang digaga sida iya tegap lalu dikelingi kuta mega. Nyadi meludai seduai bini iya bisi anak lelaki dua iku. Iya ke tuai nya tadi benama Jan lalu iya ke biak benama Mengga. Maya cherita tu ke nyadi menya deh umur ajan kira iya baru sepuluh taun pia meh lalu umur mengga tu kira baru lapan taun mengga tu biak agi ari ajan nya tadi. Seduai iya nadai menyadi bukai nya alai apai enggau indai seduai iya balat bendar siru sereta sayau ke seduai menyadi tu tadi laban Endang dikarapka nampung bilik sereta nupi nengkani seruai dudi hari ila lebuh maya seruai enggau tuai. Au enti maya ke gawa berat di tanah seruai menyadi iya endang enda dibai apai seruai nurun. Nya alai suah agi seruai ke semina diau di rumah aja. Taja pen seruai menyadi tu tadi jarang mindah ke bukai. Tang seduai nadai kala niki ke rumah panjai sida usin. Taja pan usin tu menyadi indai seduai iya. Ku cherita deh, usin tu orang ke mangah. Selalu jai jaku enti maya nembiak iya nya bisi salah pengawa. Mimit-mimit utai salah dikereja orang iya sigi lalu nganu lalu merak orang. Nya kebuah orang takut bendar ke usin tu. Sida enda berani ngerandau tauka bejaku betunga enggau iya kelebih agi baka tudah ajan seduai mengga tu tadi. Aaa nyadi sekali deh taun maya nya nganti padi ke mansau sida meludai tu baka selama meh sida iya sida menyanak tiap pagi. Endang selalu nurun ke umai tauka nurun ke babas ngereja pengawa meh. Nyadi pagi nya dia meludai madah kediri deka ngabas umai sida iya. Iya lalu ngasuh bini iya tadi mungkus uhh bekal ke dibai iya ke umai kin. Neh tadi ke umai aku enggau meludai. Nyau tengok endar aku tu ka meda utai dumai din lama endar aku udah enda kala meda utai ke tumbuh dumai kitai din. Pia ku bini iya madah ke meludai tadi. Eh nai enda enggau pan ngai ke nadai ngemata kajan seduai mengga. Ditu mende iya diau derumah tu. Baik. Aku enda lama agi. Semina ngabas padi aja. Pia ku saut Meludai nyaut bini iya. Ninga laki iya enggai mai iya dia bini Meludai pan enda ga keras. Ka nya ngasi ke jaku laki iya mih iya nya tadi. Lebuh iya baru datai ba langkau peputan sida iya meludai tu ke nurun tadi deh. Dia tak ninga tupung datai ari mua. Burung nya balat bendar memunyi. Nyau ngikih dinga iya. Meludai palu ngenung. Nyau ngenung tudah tuai ku jerita deh baka ikan pelekung ke mabuk embuh. Lalu ngetu baka puyu ke mabuk keruh. Burung nya changka bendar dinga iya. Tak nganjak ke iya ari mua nyin. Nama utai da padah ke burung nya balat endar. Pia ku runding tudah meludai bisi ati iya ka nikal. Tang nyau kelama dinya tadi iya perlu majak ke pejalai diri iya mutus ke diri nya mansang ke umai ke. Laban ngerunding umai iya tadi bangat lama udah enda kala dabas enda kala da peda enggai ke tak bisi da kachau jelu lebih agi sida babi sida rusa kini. Nya pengasuh ati iya tadi pen ne nyunggai nikal ke iya. Nama da bejalai meh kenu tudah meludai tu tadi mansang ke umai enda ngira nyawa burung ke udah didinga iya nya tadi. Nemu iya nyawa burung nya sigi bisa. Reti nya delaban iya meh burung tupung nya tadi. Au bejalai kenu iya ke lama-lama datai di umai iya perlu napat ke langkau umai sida iya. Udah iya ngait kema iya dilangkau dia meludai lalu nurun baru laban ne. deka meresa ka ninjau umai iya. Nyau kelama-lama iya ke bejalai meresa belayan padi dia iya lalu niki ngagai punjung umai. Datai iya dia meludai lalu nudok kediri ba atas batang laban deka nginsap. Iya ke duduk nya tadi melakang ka kampung kin ke mua iya merening ngagai tunga umai. Laban nasit sigi udah jai burung endang sigi changka udah madah dia deh lebuh tudah tuai ke duduk dia benung nginsap. Tapang suot meh munsuh tiga iku ari dalam babas lalu ngamuk tudah meludai nih. Tudah meludai pan nadai daya. Enda tepadah ke nyawa diri agi. Pala iya lalu dipumpung munsuh kantu tiga iku nya tadi sereta lalu ditaban ke sida tiga iya rari. Munsuh tiga iku nya tadi endang manuk sabung siku tuai munsuh ke benama Junan. Nyadi sida tiga tu endang orang diasuh Junan kayau anak. Beripa ke orang tauka munsuh sida iya lebih agi ke ti iban maya nya sebelah umai tauka sebelah endur sebelah tanah. Taja pia sida iya nadai kala nguji ngalah ke rumah usin laban sida iya endang nemu sida iya tadi rumah usin ne endang sigi Enda alah kayau, enda alah alah ke sida iya. Aaa nama da parai mu tudah meludai weh. Nengali lemai ngurang pindah tanah palai keranjai indai sempidan arang. Mati mu tudah meludai nengali hari ngurang betiti betiti jaman melintang. Lelak mu tudah meludai wai mati da pungga. Enggau orang pindah tanah madang lema tumbuh kara denjang kelindang. Aaa dia mah bangkai tudah meludai tu tadi ku jerita tak garing-garing ba pala umai tisi batang ke endur iya duduk nya tadi. Nadai orang nemu, nadai orang mansa tak nempaya kediri ngimbai batang nya tadi. Aaa lengka ke dulu tudah meludai ke mati digansak ke munsuh kantu ne tadi. Kitai ngena bini anak iya ke tinggal di rumah. Sida tiga iya endang semampai nganti pemulai meludai tu beri hari kenyau hari-hari nya udah ngalih. Laban sigi nya ga maya iya tu selalu pulai ke rumah ne enti hari nya. Nyau udah berengkah lemai. Datai ke nyau selampur petang bedau ga merudai tu datai. Meda iya lalu bedau datai dia sida tiga menyanak lalu makai dulu sida iya. Ni apai ita nadai pulai dindai pia ku tanya Jan lebuh ke makai nya tadi. Entah mana kai mayuh pengawa kini dumai din nya kebuah ku tadi ka enggau iya iya enda ngasuh. Nya tu deh iya tunjuk laun pulai. Pia ku saut indai seruai tadi. Lebuh ke makai nya sida tiga menyanak sama enda kereti enda memunyi. Nyangka sama bela sinu ati meng nya kini berunding ke tudah meludai ke laun pulai. Nyau badu diri sida tiga makai nadai ga meludai datai. Hari pan nyau malam semalam udah nya lama lama agi nyau jauh agi ga malam. Sida tiga menyanak pan lalu ninduk kediri. Nyadi pagi siti ganti datai enda ga datai sama enda munyi sida tiga menyanak iya. Perening sida iya sigi kin belama ngagai jalai umai kin ngicha ke bisi meda meludai tu bisi datai pulai ari ujung jalai nyin. Nadai ga datai. Puas ka nganti dia ajan laban iya nya ketuai agi lalu berunding. Deka nanya ngagai aya iya Usin. Nya alai iya perlu nurun sereta niki ke rumah panjai. Datai dian iya lalu nunga aya iya Usin. Lama Usin merening mua iya nemu deh. Laban ke sigi enda kala niki ke rumah lalu enda mega kala ngerandau aya iya Usin. Dia diajan. Tak naka iya penakut-nakut iya nya kali mansut ke jaku. Ti bisi kita mansa apai ku kemari aya, iya lalu nadai pulai nyentuk pagi tu. Pia ku tudah ajan bejaku. Ih kini ka penua apai deh ajan. Pia ku sin merak iya. Tang lalu deh pere mar orang mangah nih. Ku iya madah diri ngabas umai kami kin. Pia ku tudah ajan ke nyaut. Eh kapa apai deh nya enda parai deh ajan. Di ke nemu pejalai iya. Kapa deh nanya agi aku deh. Nama enda nemu apai deh nya bam deh pia sereta rangka iya nya. Nama iya malam baka nya nya bisi utai meh ulih iya dadu ke kediri. Kada enda babi kini engkai angai meri kami deh. Nya alai nya dintu kediri rumah din. Laun pulai. Pia ku sin ga nganu tudah ajan. Orang ari bilik sepiak-sepiak tadi sama bela nyenguk magang ninga nyawa usin tu nyemerak tudah ajan. Nyau meletup eh deruai dia. Ninga nya tadi tudah ajan kasih tudah iya. Lalu enda bejaku agi iya perlu mulai kediri enggau sabak-sabak ngagai pelabuh sida iya. Iya ke nyabak nya laban udah danu aya iya usin nya tadi lalu pia mega tudah tuai sinu bendar ati ngenang apai iya kelalu enda datai-datai sepagi-pagi nya. Nya meh nembiak bukai. Nguma ga nembiak bukai deh. Nyau betul leki sida tadi ketawa ke ajan meda iya ke nyabak. Lalu bisi meh kedua nya tadi enda enta nunda iya ke nyabak. Sigi gaya ulah nembiak da rumah panjai iya kena sigi jai ulah nya dah. Taja pia ajan enda peduli ke sida iya, iya lalu beguai-guai mulai kediri. Ngagai indai enggau menyadi iya mengga di pelabuh din. Ndai, nama utai disabak ke nuan dedung? Pia ku indai iya nanya lebuh iya meda ajan tak nyabak pulai. Kati ku aku enda nyabak indai. Aku udah anu aya usin. Pia ku tudah ajan ngaun indai nya tadi. Nyi nya kebuah aku nya enda ngasuh seduai menyadi niki ke rumah panjai. Aku enda sigi bendar nagang seduai mentin seduai anang sekali kali niki ke rumah panjai enggai ke orang nyenggai meda seduai deh. Nundi seduai beduan seduai ku indai iya ngajar ajan seduai mega. Au lengka ke dulu ga pengawa sida menyanak nya tadi iya tusah ati nganti penatai tudah merudai. Kitai ngenang uhh sida usin serumah. Sida iya nadai mindah sehari nya laban ne sehari ke dulu ari nya sida iya sama udah matah padi mega. Nyepi diri nadai pengawa dia siku ari sida serumah lalu bekira deka ngiga danan ke babas ngambi ke dikena ngaga tiang lanji. Nya alai iya perlu nurun. Pejalai iya nya tadi tunga ngagai umai sida ajan laban ba punjung umai sida ajan nya mayuh bendar danan dia. Nama deh bejalai maya tu tadi dah nengah punjung umai nganti diri ke limpang masuk ke dalam babas. Baru deka ngelimpang kediri tudah tuai nemu deh dia iya malik ke baruh. Tang tekenyit iya tadi meda bukang meludai tingkap ngimbai batang. Pala udah nadai agi. Meda baka nya iya lalu enda nyadi ngiga Nanang. Tang lalu beguai-guai ke anu iya tadi mulai kediri ke rumah baru. Datai iya da rumah, dudi iya niki ngagai rumah panjai. Iya lalu nyapa ari tengah laman sida ajan madah ka meludai tu udah mati da bunuh orang ba umai sida iya din. Aaa ninga nya tadi dia da bini meludai enggau anak iya dua iku nya pan lalu nyerarat nyabak nih. Nyabak meh sida tiga menyanak sehari hari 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 nya tadi nyentuk ke lemai. Ajan enggau menga ngenjing mangka kediri melat kediri sebelah langkau pelabuh sida nya tadi ngenang pemarai apai seduai iya ke udah dibunuh munsuh. Oh ninga berita nya tadi orang bukai pengenyah chapuh kiba kanan. Begau ka pemarai ajan nitih ke tusi orang nya tadi. Tang di usin tu tak diau diri tandai ibuh. Baka kena nemu ipar iya parai. Mua iya pan nadai meh dipeda orang nya tadi bisi tusah tauka sinu. Ninga orang tak sampal magang. Besebut ka pemarai meludai dia usin nulung ka merak sida iya. Huh. Kati ku kita. Ba enggai badu-badu ngenang meludai ke parai nya. Ti kita bangat sayau ke parai ne idup meh ulih kita. Wak ke idup baru. Ni orang kereja berani deh. Tau parai melaban munsuh. Bidik ke iya nya tadi orang jai, orang beli. Kati ku nya anak parai iya memunsuh. Kai nya orang benama beberita nya. Orang tambap, orang lap nya. Nama bangat sayau ke nya, kepa nya mati. Kepa ne umai iya din empu bangkai iya awak keluluh ninggang pun padi. Pia deh ku usin bejaku naka penyinya nya jaku neh. Ninga pengerangkai enggau penyai jaku usin nya tadi orang perlu badu memunyi agi. Laban sida nadai berani siku ngelaban penemu iya. Semua utai ti ku iya dititih ku orang magang. Baya ke nya salah tauka kena. Nama udah disebut iya sigi enda tau disakal. Nama deh tak parai ngapa meh tudah meludai nya tadi nempaya ngimbai batang. Parai rimpi enda disengai baka orang. Parai baka pemarai ukui pemarai mayau enda dintu. Enda diulitka. Ya, nyadi aaa aku nemu kita agi belala nih ninga tusun ke satu tu. Ngeri achau kitai ninga ke iya ke tusun kedua. Manah ga cherita mengga tu aku taja aku empu ke nusun aaa ngadu cherita tu suba lalu macha iya ari radio diatu nya baru iya aku megai tu. Kenyau aku empu ke rindu. Munyi ku jaku orang diatu nyu gidan nyu geram da ku ninga tu ok. Nya alai taja pia anu irau nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti kedua. Nya alai mupuk ku ke sekali tu au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi purih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi dichuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga, kita ketuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cerita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, ucu damu ya sigi nemu. Mana nyawa pandai bercerita, sama ninga kita yoai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung sana, bujang lelang tanpa rita. Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala ngau aya. Tungas Teguh Laka serta sida ke berintai. Duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keraja indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tanpa rita jaga petara raja selam peta. Ini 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 endang sampai ngena ini indah lalu tulus sekalang burung ngebuk tujuan langit mingkai. Pengingat kuai cerita asal kita, anang dilengka mali dibuai. Enti berjalai betungkat keadaan, enti tindu bepanggal ke pengingat. Laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita. Ruai Rumah Panjai Kita.